voy a ir a comprar a la tienda. He dejado calentando mi almuerzo y te pido por favor que estés pendiente que no se me queme. Sí, mamá, no va a pasar nada, hombre. Aquí voy a estar pendiente. Siempre preocupada, como que si yo no supiera. Mucho más tarde. ¿Y este humo? ¡El microondas! ¡No puede ser! ¡Se arruinó! Es que yo sabía que no puedo confiar en vos, Junior. Una sola cosa no puedes hacer bien.